Ti, Siti. Gak usah pegang-pegang lu bang. Najis gua. Waduh. Gua sama Tukium cuma temenan. Bodoh amat. Emang gua peduli? Ya udahlah. Ya udah. Kencang bener ngomongnya. Kita putus nih. Gimana? Balikin dulu utang lu. Emang gua punya utang? Kapan? Yang buat beli pancing. Oh, 20.000. 20.000, 200. Oke. Sama yang buat beli ban. Ban apaan? Ban gerobak? Ban gerobak? Ban motor? Iya, ntar gue cicil. Bayar utang aja dicicil.